Jigitler, bárshege assalawma áleykum, aǵa, qalaysızlar, jumıslar ma? Qaytpaq, búgingi 2024-jıldaǵı birinshi strim. Men taǵı da birgemiz. Joq, tım tırıs. До утра ma? Ya. Ye, assalawma áleykum. Assalam. Jańa jıl múbárek bolsın. Qalay, Cezar? Jańa jıllar menen, shúkir Alla. Gáp joq, tım tırıs. До утра ma? Ya, qaydam, úyge kirmeysiń ǵoy. Men hesh kimge wáde bermedim ǵoy, de. Sen до утра, до утра dep otır ǵoy hámme. Ya, men aytqan joqpan. Qoldan kelgenshe endi olar otırsa otıram. Dixaniyani ashıp aldıq ǵoy keshe, 8,5 saat til salbırap qaldı ǵoy. Iship ketpediń ba búgin, áytewir? Ya. Ishpeymiz ǵoy. Formaǵa kirip atırmız ǵoy. Yoq. Qalay, jaqsısań ba? Awa, baǵana ashtım. Jigit ashıp júrgenseń ǵoy. Awa. Qalay, jaqsı qaldıń ba? Awa, awa. Qalay, jawaz, amansızlar ma? Без микро ǵoy. Da, awa, mikrofon túspedi. Óteshte otadı eken ǵoy, Óteshten shaqırǵan bolsa. Ótesh. Awjan. RPlar bar, jigitler, RP. Qoyamız, skoro. Jańa jılǵa. Jańa jılǵa dep RP qoyıp berem. Konkurs qılıp jiberemiz, jigitler. Bir-eki kún shıdań. И turnir de bar. Turnirge qosıp qılıp jiberemiz. Bir RP emes. Bir RP emes. Neshe qoysam eken? 10 qoysam. Normal bolıp ketedi, ya? Endi что там, ne awır biziń strim, ya? Ha. Deydi be, akkauntqa kirip 1500 dese qansha boladı? O da разница joq qoy, o da разница joq qoy. Ya, ózińe ma? Ózińe de разница joq даже. Dem alaman, yaqshı, xabarlasaman. Удачи sizge. Raxmet. Ózińe ma? Awa. Qádimgi 1900, 1500 dep jazılıw kerek pa? Awa. Ha, jazıp jiberem. Qara, Telegramǵa. Сразу jazıp jiberem. Awa, UC qaytarıp beretin событие, jigitler, tek búgin, erteń odan da artıq shıǵıwı múmkin, taǵı oǵan juwap bermeymen. Bas salmay turǵanda artıǵına iye bolatın edim ǵoy dep. Ótkende sonday boldı, bir jerde. Odan artıq shıǵa ma, bilmeymen, mısal. Sen mınanday, Seza, ózińe de jazıp jiberem. Salıp turasıń ba? Sen alǵanǵa deyin ba? Без проблем ǵoy, akkaunt ózińde turǵan bolsa, qanday bir taǵı paroldi umıtıp qaldım demeseń, asıqpay, oǵan shekem bári qalay dep oylap otırım. Bolmasa ózińe de júre. Mınanday ǵoy negizi. 1500 dep jazıw kerek bolsa. Bunda? Sonı aytıp júrseń ba? Kirip pa? Awa, awa. Qalay da, ol bolmaydı, biraq. E? Mınawı ketip qalatın shıǵar, biraq qalay da. Sen óziń salıp atsań ba? Awa, ishim joq. Ózim óytip atıńdı deydi. Barlıǵına raxmet, jigitler, qızlar. Maǵan salıp bermesen. Awa, uslug-pusluglar menen sonday bolıp. Sol da, aytqanım. Alar alıp boldıń ba materiallarıńdı? Ol da ketip qalıwı múmkin, mısalı. Neni? Házir aytaman. Materialdı ma? No, no, no. Mınaw ne? Toǵız kishkentay material. Ol mende mınanday ǵoy. Ol mende mınanday. Onı al. Qáne? Men 2,99 dollarǵa alıp jiberdim. Короче, jeke, bassaq, bassaq, oynaymız ba? Oynaymız, a tak men tayın turman, aldıńızda turman, jigitler. Baslawımız kerekpiz. Sizler oynaymız degenge, sizler qutırıp atqanıńızǵa ashtım ǵoy. Tak, bári sharshap qaldı ma, ne boldı? 4:44, saat neshe? 01:45. E, серьёзно ma? 1:13. E, нормально, bar ǵoy aktiv. Telegram prosmotrǵa qaradım ǵoy. Kóbisi iship ketken shıǵar adamlar. Iship atır ma, oynaydı bizler de. Excuse, restart, потом, друзья, qabıllamayman ǵoy. Keshe tańǵa deyin otırıp bizlerdiń balalar, Sezar, bileseń ba? 8 saat. Qashan? Keshe men 8,5 saat islegen boldım ǵoy, saat 6,5 óshirdim ǵoy. Ey, sonı men seniń baslawıńdı kútip-aq uyıqlap qaldım men, al, rasın aytayın. Реально aytayın. Ey, endi soǵan jarasa aktiv boldı da, turıp, óytip, óytip basladıq qoy. Oyın-mekte aldan aytıp, oyında oynap alıppız. Kóz ilip baratır eken. Men shıqtım dedim sóytip. Event qoy dep jazıp otırmın ǵoy saǵan. Event qoydıq qoy sol gezde. Event qoymadıq qoy. Kóz ilip ketti уже, ne? Что там? Oynap turayıq. Wow. Oynaysań ba, Sezar? Parqı joq. Boldı. Biziń tigr sostavım tayın. Onda men házir ekinshi kamera qosıp alayın. Men bárin islegenshe baslap prak, prak. Mına reklama shıǵatın boldı ma? Ha? Reklama shıǵatın boldı. Shıqlap otırım. Tak. Boz Studio degen video qoyǵan ǵoy, kórdiń ba? Kim o? Boz Studio degen. Kim o? Biz bulardı qollap-quwatlaymız. Nege bulardı Jaqsı shıǵarǵan, á? Rekke shıǵıp ketti ǵoy. Assalawma áleykum. Sonday ma? Assalawma. Assalam. Qalay, nege? Bayramlar menen. Qalay, Beka? Abdi, всем привет. Bayramlar menen. Birge bolsın. Jaqsı kútip aldıń be? Ey, qádimgidey. Ómirden narazısań ǵoy sen. Qádimgidey tabıptı ma? Yaǵaw, qonaq keldi, jańa kirip atırman ǵoy. Ay, Alla. Tabıp salyutlerdi berip edi ǵoy. Sol salyutlerdi reydi ba, bir prag ashıp, bárimiz bir jerge jıynalıp atpaymız ba? E, sen atpadıń ba? O, PUBGta atamız ba o? Awa. Atqanın kórdiń be? Úyirge aladı taǵı ańq-muńq dep, bizlerdi atıp ketsen yaǵasań. Masqara da salyut. Bizlerdi atıp ketsen yaǵasań. Meni atıp ketken jer, ishinde kóre almay. Bir jerge jıynalıp, bir jerge jıynalıp atayıqshı. Aqı joq, onı qaytıp atır. Можно использовать рейтинговом, безрейтинговом, классическом режиме. Ha, boldı, boldı. Bul Парк Весёлый, mına úshewi poligonı. E, Парк Весёлыйda atayıq pa? Ol ushın Парк Весёлыйda lobby ashıwıń kerek. Men ba? И 60 adam kire aladı tek. Ózi 60 adam artıq kirmeydi. Bilmeymen, mende birew bar, biraq. Mende bir lobby bar edi. Túsirdiń be? Awa, давно túsirip tasladım. Men material jıynap qoyıp edim. 16 materialım ba bar edi. Osını Эффект попадания очки kóterdim. Sosın с королем kóterip tasladım. Killshot qılıp. Molik penen хаешкасы bir как раз boldı. Bir самосвет bar. Maǵan ba? Menen de. E? Atpaytın edi ǵoy. Beri tuwrı. Beri, bári normal. Красавчик. Pish-pish sálem ayt deydi ǵoy. Bar, sonısın. Salamat bolsın. Bári salamat bolıp turadı. Kanta bot dep aytshı, Neyluǵa deydi ǵoy. Kanta bot deydi ǵoy sen, Neylu. Bári salamat bolıp turadı. Kanta bot deydi, strimde aytıp atır, Bekanıń striminde sizge aytıp atır, kanta bot dep. Uwlashar, uwlama, delpan ba? Kim o Beka? Negin oqıp júr? Неважно ma? Beka. Ay, Beka. Kanta bot deydi ǵoy, kúydiredi bular. Assalawma áleykum, Azamat Omurbaev. Mikrofon óshirip tasladı. Kázir, kázir, kázir kelem, shaqırıp qaldı, kázir kelem. Kelip tur. Abdi, отчет taslap maǵan berip tursa, пожалуйста. Отчет taslap keteseń ba? Atımız basqasha bolıp tursın. Ay, Abdi. Atımız basqasha? Qalaysıń ba? Ózgerttiń be? Artımız, artımız. Lobby, lobby. Há, má, má, má. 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 Ja. Mınaw ne, mınanday bar ma edi? Yaq, mınaw emes, ananı qoysa, anaw basqasha eken. UMP de shıqqanı ǵoy anaw. Sol ǵoy, чётко eken mınaw. Prednik UMP de. Чётко. Mınaw kim? Uzbajava, Uz degen. Aǵamız ǵoy. Ayaq astına shıǵıp kettik. Qorqıp qaldıq ǵoy stream atıp júrgende. Чё там? Ya, biziń dawıstı китайский qılıp jibergenseń ǵoy sen. Ketip tursın sen. Al, endi anaw 2 minut ǵoy, 2 minuttan kóp. Yoq, qıldı ǵoy, anday qılıp boladı ǵoy. Basqa jerdegi dawıstı ádeyige aparıp qoyshı. Mına jerde sol gezde sóyley almaǵan shıǵarman men, просто так. Keyninen sóyledim ǵoy, sol jerge qırıp alıp qoyar dep. Keyninen taǵı da sóylep turdım ǵoy. Ne qılıp basqa ana dawıstı. Ne qıl dep? Sóylegen jerlerim bar ǵoy. Sol jaqların qırıp, mıyaq qoyıp jiberseń boladı. Anaw oyın 2 minut, 2 minut atısqanbız ǵoy, 2,5 minut даже. E, tez qıldıńlar ǵoy, tez qıldıńlar ǵoy. Atısatın jerińiz benen taǵı da sóylegen jerde basqa jaqtan qoyıp jibergen de. Yaq, men basqa, basqa qoyǵım ketti. Usınday ma? Sózińdi bólmey ne? Китайский qılıp jibergen. Kendi нормальный shıǵarǵan. Kendi aytqan zapayın, etsengine. Yaqshı, anadan taslaymız. Men, в общем, kanalıńızdı qılıp bereyin be dedim ǵoy, qollap. Mıyaqtan anday kanal. Ne qılıp bereyin be dep? Kanalıńızdı taslayın ba dedim, лучше. Effekt bir. Taslasayshı. Al, ózińe repost qılıp jiberseń, seni otmetka qılǵan videolarımızdı. Sonday ma? Repost degen bassam boldı ma? Úyretpeydi me, qayaqtan bileyin? Ya, bılayınsha YouTube'ta da qıllasań boladı. Qarsı emespiz dep ne? Yaq, bizde de bilesiz, YouTube'tan bılay ótip kete almaydı. Bizde de YouTube'tan ótip kete almaydı. Telegramda ma, qaydam? Ha, sol Telegramda. Qayerden qılajaq ediń sen? Bárin isleyim. Bárin isleyim. Qayerde islep aldım bolsa, soǵan aytsań. Boldı, raxmet, от души. A, dawıs qıtay qılıp jibergen. Jaqpay qaldı. Qıtay. Ow, ow, biraq нормально, túsinikli bolıp turıptı ǵoy. Men dım tez qılmadım, qayta odan tez qılajaq edim. Dım dawısı qanday tez bolıp keter dep. Ásten 1,5 ba, 1,4 pa, sonday ǵoy скорость. 1,7 ma, ya? Ne, eki qılajaq edim. 1,7 degen нормально. Men и так ta tez sóyleymen ǵoy. Короче, bárin islep beremen. Bizge baslaw kerek edi. Tak. Adam bar ma? Adam jetedi, vawǵa jetedi. Hámmesi qarap otırıptı, просто qarap otırǵısı kelmeydi. Endi match baslasa jiberedi, hámmesi jıynalıp qaladı, bizde solay. Házir ashıp neni Telegramǵa taslasayshı, IDdi. Kirgen adam kiredi. Házir taslayın. Hámmesi qarap otır. Saat 1 bala bolǵan. Kettik. Bolmasa паблик basayıq. Usı turǵanlar. Пабликке отдельно kiriw kerek. Keldiń be, tez? Jatam, jatam. Endi segizdi qoy, Pragash. Tak. Segizdi qoy. Ya, ya. Baslap júriw kerek, короче. Men а так boldım hámme zatta, tek qarap otırdım. Tak, qıyınım-aw. Usı wawa shıǵıp bereyin sizlerge. Usı wawa ashıp bereyin. Jazamdı. Tayın bolsa. Seytesizler da. Oy-oy. Oyna, Abdi, oyna deyshi. Jigitler, meniń ayıbım joq bul jerde. Men óz qálewimmen májbúriy oynap atırman. Sasıray kerek. Kerek bolsa, qısar. Livik nesi ǵoy? Livik. Bundaǵı jigitler ekinshi kamera, а так bári jaqsı. Bunday. Bul yarkий eken, a, mına. Jaza keldiń be? Qap qoyadı, taǵı. Hay, hay. Да ёбана в рот. Kettik pe onda? Sóyik. Ay, Alla. 100. Tırs, tırs, tırs. Короче, mende wow joq, wow bar ma sende, Nilok? Bizlerdiń olar kire almay qalǵan joq. Men kire almay qaldım sham, даже, sen ashsań. Nege kire almay qalasıń? Bárin shaqırıp jibereseń ǵoy, ID birew tastawda shárt emes shıǵar. Yoq, shaqırmayman hesh kimdi. ID parolmen kire bersin. Men bekar ete bilsem boldı. Mamańa ma, mamańa. Ay, oy, oy, keshiresiz, úzir, úzir. Ne ma? Neshe adam oq bolıw kerek? Ha? Birinshisine wow ash, birinshisine bir qol bar. Ne qılasıń? Yaq, so skvadqa skvad pa или mınanday úsh-tórt skvad oynaytuǵın? Qádimgi ne? 28 688. Qaysısı edi? Az qoyıp tur, 28 688. Farmdaǵı 4-ke 4. Ya, onı emes, ananı ashayınshı, 024 317. O qanday ol? 4-ke 4 pa? 4-ke 4, awa. Basta 4-ke 4 kire bersin, jıynalǵanlar. Adam. Ol da normalnıy ma? Strimde. Qaysı, Pochinkiniń qasındaǵı emes pa? Yaq, yaq, shelter bettegi ǵoy. Ya, постоянно atsamız ózlerimiz bárimiz. Olar hám atıp júrgen shıǵar, strimdaǵılar hám. Вот, esime tústi. Qádimgi Pochinki, ay, Haqqı joq, 4-ke 4. Shelter menen. 4-ke 4 qızıq boladı. В общем, 4-ke 4 bolsın. Ey, asha ber. ID parol qaytqan ǵoy. Beka, barsın ba, Beka? Хотя men bir akkaunt shaqırıp jiber, parol bir. E, mına, sen mına akkauntıńdı shaqıraman ba, ana akkauntqa запрос taslap qoyayın, qaydım. Ne qılshı sen, в общем, ID kórinedi ǵoy, parol bir ǵoy, boldı ǵoy. Kire beredi ǵoy. Bes parol qılsam ne? Parol bir qıla ber. Yaqshı. Beka, kirdiń ba, Beka? Mınaw tipa nesin jaqın qoyıp kettim ma, sen sóyleseń. Anań qıymıldap berip atır. Bekanka. Kettik onda, basıp jiber. Kútip qaldıq. Oǵan deyin bir basıp shıǵamız ǵoy, taǵı da kele beredi keyingisine. Tak, tayın. Kirseń, bratan, kireseń ba? Okay. Tak. Telegramǵa ID parol taslap jibere me? Házir, tak, tak. Jataman, bratan. Okay. Assalawma áleykum. E, na. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Qalay, amansızlar ma? Taza jıldır. Jaqsı. Taza qalay, amansıń ba? Ya, biraq ashpaysań ba? Mına jaqta ema, ba deyinler kútip otırmız. Neshe toqtadıń? Eki komanda. Eki komanda? Men de házir ba deyindemen, eki komanda почти. Instan eki komanda shıǵıp qaladı. Bári kútip otır ǵoy, короче. Neden soń RG. Házir kórseń, qáne, B, B, B dep, B ǵa ketip qalıptı, otır. A, prak, ne, bir oynayıq qáne, Vowda. Men de bir zat test qılıp atırman, sonıń arasında. Sol ǵoy. Bári házir sen YouTube'ıńdı kórip otırǵan joq ta, bári tek oyında otır da, tek birew, bir adam kirip otır buǵan dep. Alo, Edi ba? Бля, stream atıp turıptı da, soǵan qorqıp turıppan. Tam. Tam, чё там, stream atıp turıptı, чё там, nege ekenin bile almay atırman. Sol qorqıp turǵanım. Házir sen neni kanalımda Bloodingqa tastayman házir. Házir ne oynap kóremiz? Tastayman házir, bil. Úzilip te qalıwı múmkin da, sol qorqıp turıppan, короче. Ayqay-shuw qılıp taslaytın edim, но. Sóytip tur ǵoy, чё там, qorqıp turman ǵoy. Jaqsı. Короче. Boladı. Короче, mına jerden segiz qoyıp, mına qoyıp ketip, mına qoyıp ketip, mına qoyıp ketip, mına qoyıp ketip, mına shıǵıp ketip. Ne? Alo, alo, alo. Boldı, boldı, kettik, alo. Men kútip qaldım ǵoy men. Oy, mıyaqta úzilip qalıp otır. Asha bereyin be? Da, asha kettik. Bar ma olardıń? Ekinshisine taslap kettiń ǵoy sen. Biz áynekke mapsqa ketip baratırsızlar. Tez-tez ID parol beremen, házir kirip ketseńiz, kirip ketseńiz. Bir wow basıp kóreyin, и soǵan qarap test qılıp kóremen, bolmasa taǵı da barlıǵın nastroyka qılıp shıǵaman. Sebebi men erteń turnirge recept jazıp jiberiwim kerek. Biraq men umıtpasha, чисто Qazaqstan ǵoy. Ol gezde ókpeleytin nesi joq ǵoy. Haw, haw, haw. Bul qaysı? Haw. Tórtke, tórt me? Tórt komanda bolıw kerek qoy maǵan. Qalǵan adamlar ne isteymen men? Az ǵoy maǵan. Az ǵoy, az ǵoy. Endi tórt komanda bolıw kerek qoy. Tórtke tórt bolǵanda. Sen qáte túsingenseń ǵoy. Endi dep otır. Ne basayın dep ediń? Tórt. Tórt komanda. Tórt komanda. Jaraydı, tórt. Так, так. Ana, лучше прак ashıp jibereyin. Лучше прак ashıp kóremen onda. Mınadan, mına akkaunttan. Yuriw. Taslap jiberemen. Óziń ashasań ba? Awa, ózim ashaman. Mıyaqta akkaunt. Короче, WoWǵa tek mende lobby joq ta, sol ǵoy. Otqanım. Oǵan lobby kerek emes ǵoy, Abdi. Koreyskiy ǵoy. Mına qara, mına jerge, kartalar turǵan jerge kiresiń de. Meniki koreyskiy отдельный satadı da. Túsindiń ba? Всё, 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 túsindim. Koreyskiyde отдельный lobby alıp, taǵı da úyge túse alıp, waqıt bolıp. Anadan rapter alıp qoyıppan. Beka keldi ma? Kirdi ma oyınǵa? Sen barsıń ba? Barsıń ba deydi. Beka joq ǵoy bul jerde. Ana akkauntta bar ǵoy. Mına akkauntta ma? Eki akkaunt qoy, eki akkaunt sóylesip qoy. 2 saattan keyin stream ashaman ba dep. Nege? Ne boldı? Reyd ba? Aw. Hadi. A, mıyaqta mikrofon óship qalǵan eken. Aw. Aw. Kettik match. Давай, давай. Joralar, joralar ketip qaldı ǵoy. 2 saattan keyin kelem dey ma? Просто sonday boladı. Блять, сука. Kettim men, bolmaydı eken. Batamız. E, bilmeymen, kóremiz házir. Taǵı da men stream ashıp jiberedi. Meni kútpey kel. Давай. Bo'pti. Házir shaqırıp júrmen, bratan. E, sen mına druzyanı qabıl qoy. Jaba, bratan. Mına druzyanı qabıl qoy. Ekewi oynap kóremiz eken. Awa, 2 saattan kiremen. Ya, sen qalay sóylesip atırsań? Nelu? Aw. Qayerde qalay sóylesip atır? Túsinbey qaldım men. Keldiń be sen? Men de Qalay? Yaq. Sen bette ana akkaunt betten shıǵıp kettiń ba? Sen mıyaqqa keldiń ba? Akkauntıń bar. Nima dediń sen? E, mına jerde kórip turǵan joqsań ba, ulıwma? Ha, beslik besew bolıp turǵan eken. Mıyaqta segizlik ashpaydı mende, короче. Túsindiń ba? Mine, mine, jańa kórindi, segizlik bolǵan eken. Boldı, boldı. Jańa taptım men. Boldı, adamlar keldi, короче. Onda basayıq. Kettik, jigitler, jigitler. Чё там? Kim bar chatta? Qáne, qansha kelip kútip otırmız, jigitler? Men а так ashıp atırmın стрим. Mında. Taǵı da bılay ashayın. Taǵı da bılay. Bılay. Bılay, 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 bılay. Xose, bolmaydı endi, Xose. Durıs, aqılın taslaydım da. Qollarıńız. Qoytır. Alǵa qaray. Sıymay qalıptı anaw. Короче, tez-tez basayıq, jigitler. Mına juwap ketip qalıptı. Mıyaqta mınanday, mıyaqta mınanday. Mınanday. В общем, bári zattı azaytıp taslayman. Mınanı azaytpayman. Так, jigitler, kettik bárshege. Go, go, tez, tez kiremiz. Ashıp jiberdim, jigitler. 288, 82 sóz. Qansha adam kirdi, bilmeymen. Biraq birinshi match. Saat 2:21. Что там? Что там, Болтик? Waqıt azǵantay qılıp qoyayın, tek, jigitler. Zor, zor, zor. Oqımayman, men tótke oqıyman. Bolmaydı bul. Tak. Abılaydan soraymız. 5 minut Подлинный язык. Kórmey jazıppan, oqıp atırman ǵoy, Dozik. Tak. Jigitler, tezirek basayıq, qáne. Oqıtlar bári belgilengen. Segiz. Jaza bergen ID kórinip atır. Endi bayramnan edi, oqıp joq pa? Qaydım, tawıp al. Óziniń probleması, bilmeymen, bilmeymen. Yaq, joq, á? Frutella joq eken. Frutella joq. Jigitler, Moskvadaǵılar, assalawma áleykum. Sebebi Moskva, ну, Rossiya ayırım jaqları, máselen, Qazaqstanda hám solay shıǵar edi, áje. Solarǵa jańa jıl endigip kelip atırıptı. Hár jaqta hár túrli. Jigitler. 42. Tak. Al bizde 3 minuttan keyin start. 3 minuttan keyin start. Atıń kim? Atıń ne isteyseń, dos? Yoq. Efir ashqanǵa neshe saat boldı? Kórinip tur ǵoy. 1 saat bolǵan joq ele. 52 minut boldı. 52 minut. Jigitler. A tak, 2 minuttan keyin уже start. Kóremiz, búgin matchlar qalay ótedi. Ne gáp, ne gáp, jigitler? Men bilem ne. Tapıladı ekenseń sen. Mınanıń bári qáte, mınanıń bári qáte. Ózińizshe eń jaqsı kapitan anaw ashıp alǵanıńız sol qáte. Mına ózińizge boladı. Ózińizge, hár kimniń ózine jaqsı. No, ortalıq pikir degende boladı da. Ol negizinde sonday shıǵar. Biraq ámelde háreket etip júriw kerek oǵan. Tak, 200. 88, 83, 75. В общем, 59 adam kirdi. Sen Free Fire oynap júre berse, dos. Úyde tur, ózim gratis bar. Qızda qayda? Ha. 60 boldı, jigitler, 60, ну, нормально degeni. Nege keyin keshigip atırman, jigitler? Sebebi men задержка boladı strimde. Hámme strimde. Sonıń ushın da ol strim. Strimde задержка boladı, keshigiw degeni. Sebebi strim snayper deydi. Birew-birewdi strimnen kórip, barıp óltiriwi múmkin. Bunı talap etip oynaydı. Al mınaw bolsa, kameradan kórip barıp óltirip ketedi. Bul bolmaydı. Mega bar. Чё там, dostlar, amansızlar ma? Всех с наступающим, ребята! Ровно через 15 минут 2024-jıl, jigitler, bársheńizdi kirip kiyatqan jańa jıllar menen qutlıqlayman. Bizler jańa balalar menen iCCup oynap otırıp edik, onıń menen iCCup biziń oyındı kórip tastap jiberdi. Лучше demińdi al dep. Короче, jigitler, hámmeńizdi kirip kiyatqan taza 2024-jıllar menen qutlıqlayman. Ровно 10 minuttan keyin taza jıl. Ровно saat 1-de, 1 saattan keyin kórisemiz, jigitler, jáne, yaqshı ma? Endigi jıl kórisemiz, jigitler, ровно endigi jıl strim qılaman. То есть 1 saattan keyin. Всем удачи, всем желаю успехов. Ata-anańız benen birge kútip alıń Новый год. Пока. Так, jigitler, bul ótesin zatlar ǵoy. Bárshege áwmet. Чё там, ne gáp? Молодец. Grafika qalay, jigitler? Grafika, taǵı da basqa zatlar tekserip kóriń. Sizlerdiń de mınday baǵalap otırǵanıńız maǵan júdá jaqsı payda ákeledi. Efir neshege shekem boladı, bilmeymen. Efirdi kommentke jańa qarap otırman, jigitler. Men 2024-ti jaqsı ótkiziwge háreket etemen. Sizler ushın barlıq atmosferanı taǵı da bir neshe mártebe asırıwǵa háreket etemen, jigitler. В общем, Qazaqstan eki komandası ma, Qazaqstan balaları ma? Qarsılasıp atırıptı. Так. Zikeń, brazuxa. Aza rayonı, Qazekeń. 80 bas az bolsın. Jaqsı. Yaqshı ish, чётко ish. Taǵı da bunday. Aqıl. A, taza, taǵı da Jezuxa degen komandalas bar. Oy, nok bolıp qaldı. Qaza. Mına jerde jigitler, чётко oyın boladı házir. Aha. Jaqsı. Házir ǵana bir minus. Taǵı da. Э, чё там, братан? Qolıńa. Frutella! Keshe zor oyın boldı, á? Házir endi. Prikol tasladı. Oyında ǵoy bári. Seni balalar ele qoymay atır ǵoy. Jer domalaq, biraq kishkentay. Dem de qaytıp keledi. Hesh qanday qáweterlenbey. Keshegi kún este qalatın kún boldı, в общем. Qutırdıq ǵoy. 16 komanda 42 boyınsha. Tak, taǵı da. Bossam bu. Bizde Ruslan degen de bar eken, e? Kalpaknok, Borjan. Al, mına jerde tek ǵana Alisher. Velosiped penen kiyatır ǵoy sen. Alisher qayda? Da, ele alısta uqsaydı. Komandasları minus bolıwǵa jaqın. Tórt oyınshı. Eba. Mında. Alisher тоже minus boladı endi. Bar zatın paydalanbasa. Oy, красавчик. Oy, молодец. Shıǵıp kete aladı ma mına jerden? Shıǵa alma. Bir jıl efir islep turman. 8 saatqa tilim talbırap qaldı keshe. Ne bolıp ketti dep túsinbey qaldım. Raxmet, в общем. Birge otırdı ǵoy bizlerdiń balalar, ne, ещё. Minimum 15 adam qarap otırdı, 8 saat. Ol saat 6:30-ǵa deyin strim boldı. Ázet oynap qaladı. Ещё sol balalardı druzyaǵa qabılladım. Alisher. Alisherdi qoymadı ǵoy. Aptekası bar sıyaqlı, ya? Aptekası. Ne isledi bint penen? Aldında ne? Rode alǵan taǵı da. E, kórinbewi qalay? Múmkin emes ǵoy. Ketti. Yos. Proektke jetip bardıń ba, Azamat? Studiya. Yaq. Oy. Qansha? Ziko. Qalıspayın dedi ǵoy. Пожалуйста. Endi qayttı. Joq, bosh bar. Sen qayeriń endi? Ziko. Oy, Ziko. Taǵı da mına jaqtan bir komanda bar. Ziko, в общем, oysız eken. Minus. Mına qasımdaǵı komandalar oylanıp turaman degenshe sheship tasladı ǵoy. Ha, biraz bar eken olarǵa. Adam. Bunday alpan. Milo, mına jerde. G, G, G. Úsh oyınshı. Okey. Everest terror. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Qalaysızlar? Raxmet, jigitler. Telegram chat, в общем, mende tolıp ketti, личный личкам. Jańa jıllarıńız benen, jańa jıllarıńız benen. Bárine bir otırıp juwap jazıw kerek. Я шок. В общем, hayran qaldırıp tur. Hayran qaldırıwdan toqtamaysızlar. Úshinshi, segizinshi. Quadrali. Qızıq ǵoy, ne atır? Mafiya. Ne, qalay kórmey qalıp ótip ketiw, a? Okey. Biraz házir. Mesler ketip atır edi. Sonday krısalar buzadı. Krısa emes, qádimgidey oylanbay kelip alıp ketti ǵoy seni, Zeus. Krasavchik eken, Ziko degen. Tán alıp biliw kerek, tán alıp, krısa degenler. Qaraw kerek bılay-bılay. Izlew kerek komanda. Kiti. Nilo. Jaqsı. Tórtke. Nezeko? Úshte boldı, boyınsha. Mine, usı úsh komanda ǵana qaldı. Murat Esport, Fire Ladies hám de Zikonıń ózi. Qaptalshıq. Ayırdı ǵoy, qaptalshıq. Brat, brat dep tınbadıń ǵoy. Usı YouTubeqa kelip, tamam endi. Bastan aqırına shekem brat dep tınbaydı. Ne aytajaqsań, ayta ber. Keldi. Jigitler. Oy. Mafiya, mına jaqta Everest. Jabılıp ketti me? Jabılıp ketti. Endi úshke bir, Ziko. Óziń kórset. Ziko suwdı júzip kiyatır. Hay. Ziko jaman ketti, kórdińler me? Oy. Mafiyanıń da shashın alıp taslash. Mafiyanıń da shashın alıp tasla. Mafiyanıń da shashın alıp tasla. Ey, shashın alsań boldı ǵoy mafiyanıń. Главный, mafiyanıń shashın alıwıń kerek edi sen. Ziko. Bir kún strim túsire alasız ba? Молодец, qayta strim ne qılsa da, snayper qılsa da. Jaqsı juwap berdi Ziko. Mafiya, Terror, Everest, top 1, 10 kill. Edige, bolsa Ziko, Ziko, красавчик, eki kill, top 2. Oliboy, SSS 17, Delpan, Fire Nirvana. Jámi 10 kill, top 3. Top 4-te Kitti, Dado, eki kill, top 5-te Mayor, Astro, 0 kill, top 15, JK Phantom, Shımbay, Qaraqalpaq, eki kill, top 6, Nutella, Zeus, Sins, Bronze, segiz kill, top 17, Dasik, Xan, Piyshembay, bir kill, top 8, Z, tórt kill, top 9, Bostan, bir kill, top 10, Alisher, Alisher, Bawırjan, eki kill, top 11, Sur, Sedat, Maura, bir kill, top 12, Azaq, Namas rayonı, Qazekeń, bes kill, top 13, Paraboy, 0 kill, top 14, Gazat, Ajenov, Pip, 0 kill, top 15, Eros, Amir, Abdulla, bir kill, top 16, Nuran, 0 kill, top 17, Kapitan, Akal, Sultan, bir kill, top 18, Yusupjan, 0 kill, top 19, Eana, Evil Motilo, 0 kill, top 20, AKK, 0 kill, top 21, Tribunal, bir kill, top 22, Mafiya, Terror, Everest, 10 kill, top 1. Everest eń kóp kill oyınshı, Fire eń jaqsı oyınshı, Mafiya eń aqırı kill aldı, Malasın top oynap berdi. Everest! Qatırdıń sen. Qatırdıń, qatırdıń. Qatırdıń. Чё там, qaysısı? Qaysısın alıp berdi? Mende de qalmadı. Mende úshinen baslap boladı. Bank islemeydi ǵoy. Men házir shıǵara almadım aqshalarımdı ulıwma. Короче. Ne gáp, jigitler, jazıń, давайте, ne basamız? Sonı basamız. Bir jaǵadan bas shıǵarıp, ne oynaymız, jigitler? Aytıńlar. Kettik. Men ne oynarımdı bilmey attım, jigitler. Buǵan qutırıp atıp, ne qutıramız, ne basıp qutıramız, sonı aytıń. Tam, taram, tam, tam. Tam, taram, tam, tam. Tam. Erangel! Jáne Erangel ma? Event pa? Miramar. Aha. Duo. Duo. E, sizler taxuya ekensizler ǵoy, jigitler. Oybu! E, birtalaysızlar ǵoy sizler. Bárińiz otırsızlar ǵoy. Eba. В общем, bolmaytın adamlar ekensiz, jigitler. В общем, bolmaytın adamlar ekensiz. Bári otır ǵoy, oybay. Mına adamlardı qara. Bári Erangel, Erangel. Bul hesh gáp, jigitler. Просто так hayran qalıp atqan edim. E, ne layk baspaysızlar? Awa, men usı jerde aytıp óteyin. Jaman gáp aytpayman, yaqshı. Úylenbegenler bolsa, usı jılı úylenip ketkey. Layk basıp, qollap, komment jazıp, podpiska basıp qoyǵanlar, áwmin, usı jıl úylenip, sup-sulıw qızǵa, shashı uzın qızǵa úylenip ketkey, jigitler. Endi baspaǵanlar endi ózleri bilsin. Onı ishimnen aytaman qalǵanın. 8 saat qıla almayman, yaq, yaq, jaǵdayım jetpeydi, jigitler. Конкретно. Hesh jaǵdayım jetpeydi oǵan. 8 saatqa. Erangel. Taǵı da Erangel onda. Event jiberemiz. Kestik pa? Jańaǵıday boladı karta. Áwmin. Sen dese, sen áwmin deseń qorqamız. Qorqpay tursızlar ǵoy, chё-то. Laykti jańa basıpsızlar ǵoy sizler, esińizge jańa tústi ma? Eba. Duo ma? Onda ne qılaman, jigitler? A так, Erangel event jiberemen, yaqshı ma? Erangel. Event bolsa, bilesizler ǵoy, event ne ekenin, короче. Mınanday boladı, короче, sizlerge опрос taslayman, soǵan tez-tez juwap beriń. Tayın turıńlar. Waqıt jibermeyik onda. Duo. Squad. Túsinbegenlerge taǵı da намёк taslap qoyayın. Давайте. Juzuxa menen Aqıldıgúllerdiń basın alıw kerek. Alıńızshı. Kettik. Опрос tasladım. Soǵan juwap beriń. Qarań. Arenası. Qatıradı ekenseń. Sen oynatıp qarap otırǵan men ǵoy. Jaqsılap oylanıp juwap beriń. Tez-tez ashıp jiberemen. Mine, nege jazdım ǵoy. Kóremiz qáne. Squad deydi ǵoy. A так, mende tayın barlıǵı. Tırs, tırs. Squad, jigitler, squad, squad. Bul squad tayın eken. Duo arena. Taǵı da. Turnir ótkizip berse. Turnir bolǵanda, birewdiń turnirin ótkizip bermeymen men de. Ulıwma reklama degen zattı qabıllamayman, jigitler. Onday jazıp ta otırmay-aq qoysańız boladı. Reklama ulıwma qabıllamayman. Maǵan keltirgen waqtımdı aytshı. Oǵan taǵı men juwap beremen ещё. Men qatısım joq turnirge. Sebebi men reklama qıldım ba, barıp men jaqtan baradı ma, prizlerin ala almay qalsa, men juwap beremen sirá. Júre almayman arqaysıńızǵa qarap. Tak. Ózińiz turnir ótkizip, jaqsı nátiyje alıp kelseńiz, a tak men barıp поддержка qılaman. Al. Tak. Erangel, ivent ashıp beremen mına sizlerge. 25 adam голос berdi. Давайте. Erangel. Tak. Taǵı da zona tez júredi. Al odan keyin zona sırtta qádimgidey publiktegidey júre beresizler. Zadanie qoysa adamlarǵa, zadanie. Reyd jasa. Kerek emes, bratan. Reyd kerek emes, heshteńe. Ózlerimizdiki нормально. Tak. Flaregun, ammo, bári zat. Jigitler, ashıq tayın turıptı, al. Kiretin. Tek kiremiz buǵana. Yaq, óziń TDM ótker. Oy, sizler qansha bilesizler ǵoy, bizler turnir qılsaq ta adam degen tolıp ketedi. Bárine, hár bir matchqa qarap otıra almaymız. Bu jaqta kamerada kórinip qalǵan joq pa men ashıp atqanım? Boldı, boldı. Qarań, jigitler, qarań, ID parol aytajaqpan, taslayjaqpan. Ashıp qoyıptım, tayın. Biraq 80 layk qılıp turıń, jigitler. Ekinshi match. Erangel. Event. Qańǵırıp-qańǵırıp keldińler ma? Aylanıp aylanıp keldińler ma? Jatam, jaqsı turdıńlar ma? Event ID. Tez-tez kire almasańızlar, tezirek kirseńizler, orındı tezirek ala alasızlar, komandańızǵa iyelep alasızlar orındı. Event oynaymız taǵı da. Men bılay, bılay ashaman. Kórdińler ma ID parol? Давайте, kiriń, boldı. Kiriń, boldı, jigitler. Prag. Erangel ǵoy endi. Ashtım ǵoy. Aha, alda. Yusuf sıylıqlar. Yusuf sıylıqlar az ǵana boladı. Aytam, jigitler, bolatın gezde. Tırs, tırs, mine, boldı, kiriń, давайте deymen. Usıdan qalıp qoysańızlar bolmaydı deymen. Tayın turıń. Ekinshi match, Erangel Event, ID 3048179, parol 1, start, 03:20 dep qoyıppan. Tolıp qalsa, mennen emes. Tolıp qalsa, mennen emes, в общем. 3048179, parol 1, start 03:20. Tolıp qalsaq kete beremiz. Hesh qanday waqıtqa qaramań. Waqıt просто так. Waqıt. Mende ol joq qoy onda. Mende bar, biraq joq ta. Короче. Qolımda joq. Bar, biraq qolımda joq. Hesh zat oynata almayappan ǵoy, qarap otırsań. Sol. Tak. ID qurıp aldım. Mına jaqtan taǵı da qalay qılaman? Jigitler, saat 5-ke shekem ana UC qaytarıp beretin событие bar ǵoy. Sol aqırǵı kún búgin. Saat 5-ke shekem. Al, odan keyin ketip qaladı. Kelmeydi qaytıp. 46. Нормально. Mına jaqqa da waqıt qoyayın ba? Búgingi emes, usı jılǵı pragtıń, usı jılǵı ulıwma ekinshi match mınaw. 2024-jıldaǵı. 2024 dep aytıp tur, bir túrli eken. Barmayın da ótip ketti ǵoy. 304, 81, 79, 49 adam. Al, tezirek kirseńizler, tezirek baslap jiberemiz. 6 minut qaldı. Mınaw biraq 55 oyınshı. Tezirek kiremiz. Qalaysız? Jaqsı. Aziz Abdulla. Assalawma áleykum. Tam, taram, pam, tam, taram. Tam, taram, tam, taram, tam. Tam, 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 tam. Mına jaqtan beri. Красавчик dep atır ǵoy. Vau, jigitler, в общем. Tik-tak, tik-tak. Tik-tak, tik-tak. Bir jıl da ótti, ya, birge bolıp atırǵanımızǵa, jigitler. Чё там? Tak. Ózimdi ózim ońlasa atqan ekenmen, mına qosıqlar sizlerge esitilip atqan joq eken ǵoy, a? Tak. Ya, búgin bolmaydı dedi. Bolıp atır ǵoy, nege bolmaydı? Bolmaydı dedim. 12den keyin dedim ǵoy. Keshe 2023 bolmaydı dedim. Házir 2024. Bolar. Tóle chónteyden dollar, tenge, somdan bar ma? Murat, búgin boladı, boladı búgin. Bratan, iltimas, 353 jasap beriń. Texnikalıq priz, bratan, iltimas, 353 jasap beriń. A, olar taslay almayman, jigitler. Turnirge tayarlanıp atqanbız, jigitler. Insta kanalıma video saldım, sen de barsań, bratan, kórip berse. Kórip ketse. Kórip keteyin. Men otmetka qıldım ba? Otmetka qılsań, kórip ketemen. Bolmasa tappay qalam. Tappay qalaman, taba almay qalaman. Al, bir minut, jigitler. You will never win. Tak. Az ǵana qaldı. 03 komanda start. 68 oyınshı. Tótker. He, 2024. Ramazan, barma, что там? Sizge baraman, брат. Ne gáp? Ne qılıp atırsıń? Oynap atırsıń ba? Kettik, jigitler, waqıt boldı. Kettik, men jazıw bar edi. Go! Phantom Power, HP, da? Так. Что там, брат, jańa jıl jaqsı bolsa, jaqsı. Что там, qalaysızlar, ońsızlar ma? GS, GS, toplar, GS, GS, GS. さすがは仮にも影の名を背負う忍たちだ。ならば、無知ハマダラも全力で。 Kettik! Taza qastırı seyattım. Sei muito bem dessa mina, a peça nós já conhece. Sei muito bem dessa mina, a peça nós já conhece. Ela pode, ela pode, ela pode, ela pode. Go, go, go. Kóremiz, kim qay jaqqa túsedi mınaw ivent. Sei muito bem dessa mina, a peça nós já conhece. Sei muito bem dessa mina, a peça nós já conhece. Ela pode, ela pode, ela pode, ela, ela. Everest bolǵanda, úlken Everest emespen, Everest dep oylap qalmań. Bilem, bilem, sen Everest, úlken Everest emes ekenińdi. Nege Everest qılıp aldıń? Nege Everest qılıp aldıń sen? Kele salıń sizler. Everest dep men jańa nege jazdım? Chattı oqıǵan gezde Everest degen shıǵarman. Men kommentińdi endi oqıp attım. Tak. Z, mıyaqta ótip jaǵamız, Nukos. Taǵı da qáte eken, i taǵı da. Jańa keldim, jigitler. Jańa uratpan. I mına jerde Ker. Nazaro, ya? Terre. Terre ekew bolıp ketken ba? Qalay? Men qıyar qıl dep edim ǵoy. Atan. Qıyar emes ǵoy. Qıyar. Ese sol Terre, sol Terre bolsań keshegi. Salam, taǵı da. O, aura. Aytıw qolına túsken zatlar zıńıtıp atır ǵoy. Taǵı da. Maqul. Qatıp bas ele. Medium power, EJZuxa 16-, ekinshi. Komanda qarsılıǵı, hesh kim joq basqa. Aha, endi. 3-ke 3. 3-ke 3. Zuxa, aha, qatıp bas. Aura, Baxa, Tribuna. Ekinshi 6-nomerli komandalar qarsılıǵı. Dosik, Tiara, minus. Qatıq bas. Ne xabar deydi? Jizuxa. Aqıl. Kim ol jańa aqıldıń basın alamız dep atqan ǵoy. Kóreyik qáne. Kim basın alıp eken. Kim ol basın alıp dep atqan aqıldıń? 3-ke 3. Qarsılıq iventi. Qarsılas bolıp turıptı eki komanda. Turnirińizde qalay qatnassaq boladı, brat? Oyaw ekenseń ǵoy, adash. Oyawman ǵoy, bratan. Ne gáp? Everest degen eki jıl burın qoydım, nikim bar ǵoy. Jerde Everest. Há, men prosto ayttım, ózińiz bilesizler. Everest 4 jıl aldın tanıyman men, Everest 4 jıl aldın bir. Al Everest kerek bolsa, info aytatın bolsam. Ketip qaldı mınaw. Qatıq basta тоже ketip qaldı. Tadıq, tadıq, tadıq. Oyaw ekenseń ǵoy, adash. Jaqsı. Oyawman ǵoy, bratan. Nege uyıqlayman men? 24 saat olayman, jigitler. Tentireklep otırsam da, oyap otıraman men. Qalay qatnasaq boladı? Tek Qaraqalpaqstan komandası, basqa jaqtan komanda bolsańız, сразу diskvalifikaciya qılıp jiberemen. Именно usı turnirde solay, sebebi mına Qaraqalpaqstan. Kóremiz, dawısqa qoyamız. Sebebi aldınları shetten komanda shaqıra beretin edik. Если usı turnirde qurı Qaraqalpaqstan boladı ma, kóremiz. Birew-birewinen qorqpaytın, bárinen jemis dep turıptı bári bir-birine. Если shetten komanda kelse, лучше almaymız shetten komanda. Shetten komanda. Bizler chestnıy ótedi, jigitler, bilesizler ǵoy. Любой zatına ózim juwap berem, pańqıldaǵanım emes, sebebi barlıq zattı ózim kontrollayman, bári zattı qarayman. Qaraqalpaq bolsańız boldı. Qaraqalpaq dep milletińiz emes, Qaraqalpaqstannan bolsańız boldı. Millet ayırıp joq, mına Qaraqalpaqstannan bolsańız boldı, главное. Al, sayt taslayman erteń, Quday qálese, erterek. Usı strimdi bolıp ashıp jiberemen bolmasa. Короче, sayttan ótesizler, men hár qaysıńızdı habalap túsindirip otıra almayman. Taǵı da bir-eki info beriwim múmkin. Biraq barlıq maǵlıwmat saytta boladı. Tırs-tırs ótesizler. Бесплатный bolmaydı, biraq iytmoto boladı. Sebebi bir-eki som shıǵarıp, kitte janı qıynalsa ǵana háreket etedi balalar. Если turnir бесплатный bolıp ketse, turnirdiń qádiri de qalmaydı, jigitler. Бесплатный bolmaydı. Но, biraq призовой 1 million boladı, minimum. Kelisesizler me, jigitler? Biraq iytmoto boladı turnir. И ózimizdiń kanalda boladı. Qaltańızdan túsip qalatınday summa boladı, короче. Tiyara, jaqsı. Aza. Ha. Qızık. Yaray. Qayda? Aha, bolıp barsha sonshısın aq. Aza aylanıw, ya, rayon atqap qaladı, смело. Kere, Kaydo, Aza tárepinen aq. Bá, úlken qáte. Yaray. Bılay qılsaq ne? Birge bir jaǵday dep, e? Qolda the best Tereyden. E, atıp ta úlgermedi уже. Ya, qoyshı endi, Aza. Девайс слабый, девайс слабый deysiń. E, taǵı da. Bul jerden onday jaǵday. Yazık. Ekige bir. Смело alıp kete aldı. Úshke. Держи, bul taza. Ekinshi nomerli bul Bashers komandası tárepinen. Balalar bılay baradı, bılay. Mınadan keyin qalay ol? Zeus. Úshinshi. Böyle komanda. Uuu, salam aleykum. Adam jerde tórtew. Bizler Rojik awılındamız. Zeus. Minus. Hidden Power. Жизуха, aha. Jaqsı. Aura, Oǵan, Tribuna. Altınshı, ekinshi nomer komanda. Aura. Tribuna. Tak, mına komanda bir full skladqa qarasaq, mına komandanıń eki oyınshısı. Sebebi taǵı da bir komandası minus. Lobbini, bratan, sol túsip qalǵan, aqshanı alsa. Deydi. Ne deyseń, túsip qalǵan aqsha sez? Házir men kanalǵa taslap sayta. Lobbiniń kodın házirgi neniń ba, потом ID paroldi házirgi bolıp atırǵan prag oyınlarına, turnir ushın tayarlıq oyınlarına ID paroldi kanaldan alasız. A, usı YouTube kanaldan alasız, jigitler, usı YouTube kanaldan. Aqsha alsa. Hesh qanday aqsha alıspaydı. Turnirden túsken aqsha сразу turnirge urılıp kete beredi, jigitler. Bizde onday joq. Turnirdiń birde bir summası uslanıp qalmaydı bizde. Bilesizler ǵoy. Qossa qosıp jiberemiz. Arslan, Saldan. E, atpayman anaw, ey, makaka. Ha, ózi de qıynap qaldı eken ǵoy. Mına. Qarsılasıp boladı endi. Yaq, mına jaqta fayırǵa baratır. Bomj. Barattan bomj da basqa ketti. Ekinshi. A, fayırlaydı, fayır bomj, в общем, komandaslar qasına jetip keldi. A, чувствую. Raxmet, baratırdım da. Ziko! Ziko, Ziko da ayırılıp qaldı. Ziko нормальный oyınshı edi ǵoy. 10-ınshı, 20-ınshı. Taǵı da odan bólek tórt komanda. Makaka, mına jaqta. Fayırlaydı. В общем, taǵı da bir komanda ayırılıp qaldı. Makaka. Ze, Arıslan, ele júr ǵoy. В общем, Reno, Aza, Reno, Azeke, Azamas. В общем, 11 kill. Ya, Azan segiz kill qılıp taslaǵan. Azan. Jaman ketip tur Azan. Fire Ledina. Mına komandada full komandalaslar. Nilu da bes kill mına jaqta. Kill boyınsha jaqsı ketip baratqan. Что там, не знаю. Tórt komanda. Hár qaysısında. Всё, bar. Ne? Taǵı da. Bılay kórseń sizlerge. Garres. Да, да. Reno. Taǵı da. Qolaysız jaǵday ma, ya? Bir túrli jaǵday bolıp qaldı, короче. Dado zonaǵa kire aldı. Z mına jaqta, mına jaqta Fire Lady. Ruslan komandalasın bir-bir alıp qalǵan uqsaydı. Mına. В общем, bul Punishers Zge qarsı ataka jasadı. Istedi. Al mına jaqta Fire Lady saqırıp turǵan joq, házirge otırıptı. Dado. Reno. Reno. Qoydı mına jerde. Ol Dado jatıp qasına kelip. Mına ekewi qızıq bolıp qaldı. Bir úydiń anday prikol bolsa da eken. Iyt penen pıshıǵınday bolıp qaldı, короче. Ha? Tursań qara, mına ekewi. Bir-birin atpaydı da, jigitler. Aza. Aza, bir ózi. Aza, búgin seniń kúniń, seniń búgin kúniń. Búgin seniń kúniń, seniń búgin kúniń. Aza. Bomj. Be. Bomj jaman. Bomj zarp shıǵıp ketti. Ruslan arası. Ruslan zona sırtında qaldı. Ruslan, nege zona sırtında júgirip júrseń? Túsinbedim. Fire Lady stop. Top alıp ketti, короче. Nilo, Bomj, Mutenov, Negr. 19 kill, top 1. Fire Ladies. 19 kill, top 1. Bomj, Mutenov, Negr. Everest, Ruslan, Arıslan, Karakalpak. 7 kill, top 2. Jama. 14 kill, top 3. Menimshe, az shıǵar, eń kóp kill alǵan. 8 kill. 7 kill. Dado, Banes, Kitti, 6 kill, top 4. Ne xabar? 9 kill, top 5 te. Jete taǵı da rezultatlardı kórseńiz boladı usı jerden. Kórsetip óteyin bir. Frutella, Frutella. Zau. Zvezdalar ǵoy. Madiya, 4 kill. Nilo, Bomj, Mutenov, Negr, top 1. Jigitler, 19 kill. Qızlar. Aza eń kóp kill boyınsha, Nilo eń jaqsı oyınshı, Nilo aqırı keldi. Nilo, Karladias. Красавчик deydi, красавица, ha? Kettik, jigitler. Baslayıq qáne azanǵısın, keyingisin. Ne jiberemiz taǵı da? Давайте, jazǵan chat, 100 layk qılıp jibereyik. Al, bolmasa bolmay turıptı. Qıyın bolıp tur ahwal. Jetedi me usı ele? Basamız ba? Dawamlı. Dalga dalga bir mesaj sesi. Dinledim derdini. Bir ses. Tik tak, tik tak. Kalk kızım, uyuyorsun. Tik tak, tik tak. Günü kaçırıyorsun. Coş, dalgalan, korkmadan kavgadan. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Domine edeceğim zorla. Sürünerek bana tısla. Hızını mı kesiyor rüzgar? Sonuna getiriyor kapılar, kapalılar. Tik tak, tik tak. Kalk kızım, uyuyorsun. Tik tak, tik tak. Günü kaçırıyorsun. Coş, dalgalan, korkmadan kavgadan. Miramar, kettik, Miramar. Давайте jazamız. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya Что там, chat, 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 Shiramar, Shiramar, kete bereyik birge qol uslasıp. Salmaq bola ma, brat, áyte boldı, ketti, qaldı, qalǵan. Postı qoyıp atır. Hesh qanday ketken joq ǵoy, jigitler. Личный zatlarımdı tayarlap otırman. Turnir, barlıq itibarım turnirge ketip qala beredi, короче. Kettik pa? Ne jiberemiz, jigitler? Tórt karta. Házir neshe karta jiberdik? Eki karta jiberdik ǵoy tek. Úshinshi karta dese, bratan. Eki karta oynadıq tek. Kettik pa? Ne basamız, jigitler? Aytıńlar. Sizler ne deseńizler, sol. Sizler bar bolsańızlar boldı. Joq bolsańızlar uyıqlaymız. Sizler ushın ǵoy ashıp atqanım. Tak. Eba. Event, squad. Qáne, barsızlar ma? A tak, ashajaq dep kóremen, jigitler. Если bolmasańızlar, лучше uyıqlaǵanım jaqsı. Тогда mınday wow degenge желанием joq mende. Men Sharshadım, короче. Ese ashajaq dep kórem. Bolmasa oyındı baslap turıp, baslap jiberip bolıp uyıqlayman, jigitler. Если bolmay qalsańızlar. Adam az bolıp qalsa uyıqlap qalaman, boladı ma? Если kóp kirseńizler oynaymız. Ózi, ulıwma, в общем, oyın boladı. Az kirseńizler, strimdi óshirip taslayman. Dem alam. Всё, men wáde berdim, turnir ashıp jiberiwim kerek, registraciya. Так. Так, mına jaqta bolmay. Ashıp jiberemen. Men waqıttı, в общем, az qoyamın, sebebi kiretin adam kiredi. Oylanıp otırmaydı yarım túnde. Sonday balalar qaldı ǵoy tek. Дерзкий, дерзкий balalar qaldı tek. Давайте. Aldı. Erangel, taǵı da ivent dedińler ǵoy. 319 39 18, 319 39 18, jigitler. Qara, sala, да. วันสุดท้ายของการแข่งขัน PMGC 2023 Tak. Qaytadan aytıp beriń. Turıptı ǵoy joqarıda kórinip. Hámme joqarıdan kórip kiredi, jigitler. Aytqanǵa da qarap otırmaydı даже. Men Alve Alevanoman. Qatırdıń, bratan. Qıyın ǵoy atıń. Brat, nikti ózgerttim ǵoy, bola ma? Bratan, kórdiń ǵoy? Sen qıyar dediń ǵoy? Qıyar emes. Qatırdıń. Yaq, ne bolsa da parqı joq. Imенно qaytseń de, áytewir, adam uqsap tur ǵoy, чёткий bol. Qıyar bol, qıyar bol. Чётко. Men qıyar dedim ǵoy, bratan, qıyar. Q, Q, R. Redkey nik qoyıp, keyboardta qıyar degen. Именно ózim erterek PUBG-ǵa kirgen gezimde erterek, erteń Xer degen nik maǵan kerek boladı. Sol nikti ózim qorǵayman, ózim asırap abaylayman dep. Men ózim nikimdi Xer Reydba qılıp, sol komandanıń kapitanı bolıp oynaytın. Maqtanǵan emes, bir neshe márte chempion bolǵan shıǵarman, á, jigitler? Anıq ǵoy. Bilgenlerge aytam. Onday bolıp atır bayaǵıda, короче. Ózi old komanda, kóp adam biledi. Если ázelden kiyatqan bolsa, házir endi komandası jaratıp alıp, endi PUBG oynayatqanlar bilmeydi sirá. A tak, men bolsam Qaraqalpaqstanda PUBG boyınsha nolden beri barman. Mennen de aldınǵılar baslanǵanlardı bilemen, jigitler. Kettik onda. Boldı, bratan. Если ol ma túsinbeytin bolsań, Telegramǵa jaza ber. Qanday qılıw kerek dep. Tak. Waqıt qansha qoydıq, jigitler? 04:02, 1 minuttan start. Adam az, jigitler. Ey, men matchtı alsam, adamlar qay jaqqa túskenin kórsem, al odan keyin uyıqlayman, ya. Birinshi sekundlardan keyin уже start. Уже baslap jibergenbiz, tuwrı. Strim 91 jigitler. Yaray, oqıy almay qaldım. Dizayner, dizayner kerek emes. Sen biziń, meniń jolımdı túsinbeyseń. Узбекский дизайнер в общем kerek shıǵar. Узбекский дизайнер qaraqalpaqskiy atmosferanı sáwlelendirip bere almaydı. Hesh qashan. Qolıńızdan kelmeydi. Sizlerge dizaynǵa aqsha berem, и qansha zor isley ber, men auditoriyaǵa jetip alaman. Tak, taǵı da. Jigitler, пока-пока, ya. Jańa ayttım, aktiv az bolsa, и men de uyıqlayın, и чёткий aktiv zor, jigitler. Просто так, 4 boldı saat, men tezirek uyıqlasam, tezirek turıp, almay registraciya shıǵıp ketedi turnirge. И taǵı da erteńgi strimde erterek baslawım kerek, planlar bar. Isleytin zat kóp. Ózimniń dizaynlarım bar degendey.